Hei, taraga na menelepon anak. Maafin tadi kuah. Alah, madalatan kuah. Konyo kuah. Ada yang telepon jelu. Halo. Halo, Pak. Wah, Ang Din. Yo, Pak. Atu, Pak. Ang balian dan pulsa 10,000. Ada yang taraga na menelepon nama Ang. Lalamu amang dah balik-balik. Kangen dan rasoy. Abak aku. Tapi amak lah lama meninggal. Dia. Dimpok buah kerambi. Yo ya. Lupa dan. Itulah kalau awak dah baik. Tangan lai-lai timbuh. Kau makan. Acok je bubur. Aku duduk. Suka maun jua. Aku puli. Kini sadonyo lah kandua. Aku kebak jua lai. Nasi telah jadi lontong. Nasib Cando kola kalau awak lah tua, ubahlah banyak tumbuh di kapalo. Pandangan mata lah mulai kabua pulo. Jange di badan tapi kandu sadonyo. Alah, cando kola nasi urang gae. Bilo bajalan lutut mulai manggege. Ijankan goni pun tieje datang ke. Apa dimakan kini taraso kale. Hantalah. Dulu ketika muda, dunia kau bisa diuncak. Kau pacar dulu 150 orang. Tapi kini tak talolai. Tinggal angin sedan keluar. Salero sadonyo patah. Kopi diminum rasa bir. Martabak dimakan rasa tua. Sate dimakan awak mancret. Batapo malang nasi badan diriku. Anak dan sayang indah mempedulikan. Sajano kayo banyak harato pano. Diri wadenko kini inyo lupakan. Apa salah, apa dosa diri denko. Hinggo anak nanden sayang kini durako. Jangan sekali seminggu datang menyilau. Sekali setahun aram pernah basuh. Ada. Cando kola nasib orang gae. Giginan rapi lah tangga cie-cie. Nasi dingin kok dimakan raso ange. Kurang mangece tadanga suara nyokete. Alah, anak batigo kasadoi lai jadi orang. Kok udin 50 toko di Tanah Abang. Konan Emma kepala sekolah SLT di Pekanbaru. Konan si Anton kerajo di bank sebagai cleaning service. Tapi surang penda adonan membalik gunung. Jangan kamu nanya nawa haji lay. Baju koko si agak salah nak tak kirim dek nyodo. Bajanji kamu mengirim titi. Sampai kini alhamdulillah adun cuo. Atau lalu po kalian dia nomor kening apa nak. Antara Batapo malang nasi badan diriku. Anak dan sayang indah mempedulikan. Sajano kayo banyak harato pano. Diri wadenko kini inyo lupakan. Apa salah, apa dosa diri denko. Hinggo anak
tekanan dan sayang kini durako. Jangan sekali seminggu datang menyilau, sekali setahun aram pernah basuh. One angin tolonglah den dilambuangkan, ampe kalah diri kau kayu gadan, supaya capek badan tua kau bungkang. Mungkin di situ diri mangkok ke sana. Nanti buka. Tak melekat ke? Jangan mencapai dan kini ada lengkap mati lah. Bisok salah.